kita akan unboxing rat trap glue yang biasa ada di Indomaret nih. Kita buka ya. Ini ada dua apa ada berapa ya? Ini dulu. Kita buka. Kalau bisa pakai gunting-guntingan, sobeknya langsung. Dalamnya gimana ya? Oh, begini cok. Nah, oh berarti ini langsung. Oh paham. Jadi langsung ini ya, apa? Kita buka. Jadi ini langsung lem nih. Ini tuh lem tuh. Tuh. Ini untuk lem. Berarti buat naruh makanan juga nih. Naruh makanan di ini tengah-tengah, berarti pas buka gini di sini kita taruh makanan ya, taruh makanan sini nih. Oh gitu nih. Di keterangan ini sih bisa dipakai berapa kali gitu, berkali-kali sampai tikus ada apa 10 kali atau berapa. Ini gue baru tahu, kaget gue pas buka ini, sumpah. Coba ya, ntar malam kita pasang nih, kita pasang di sono di dapur, biasa tikus lewat. Ntar besok pagi gue cek nih ya. Taruh di dapur. Ini kayaknya mah ini nggak tahu tikus lewat ininya ke bawah apa gimana, kayaknya sini ya lemnya kuat sih, cuma ya nggak seluruh bagian loh. Ini ada yang masih belum kena lem, ini juga nggak rapi lemnya gitu, tapi malah lemnya tuh banyakan di sini nih. Apa mungkin karena dia begini kali ya, jadi lemnya tuh banyak di bawah tuh ini. Udah, ntar gue coba pasang, ntar apa dapet tikus apa kagak. Ini bakal kita taruh di rak piringnya, di bawahnya. Di atasnya ini tempat nyimpen makanan tuh. Ini bawah sini tempat jalur tikus nih. Coba taruh sini nih ya. Tuh. Kita tunggu besok pagi atau subuh ya. Subuh bangun sekalian berangkat kerja. Kita cek nih sini nih, dapet tikus apa enggak. Paling agak ke dalam. Ini taruh tulang ayam apa tulangan.